Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zaj lus kuv yuav tham tau ntej no muaj lub npe hais tias kev peb yuav mus tshav zoov tshav tsuag, es peb ho yuav mus sib teem rau tom hav zoov hav tsuag tod hais tias mus txog tod mam li mus sib tham tias peb yuav mus qhov no mus qhov no, los sib ntsib qhov no, lossis peb ib pliag mam los qhov no, nyob qhov no tos qhov no. Qhov no yog ib qho uas kuv twb ntsib teeb meem los lawm. Zaj lus no yuav tham ces lub ntsiab lus ces yog li no na. Ces kuv yuav muab tham rau peb sawv daws mloog ua ib qho kev kawm thiab. Tom ntej no kom peb txhob ua li no thiaj tsis yuam kev ib yam li kuv. Nyob rau xyoo 2004 ntawd ces kuv txiv peb tau ua ib lub chaw yug tsiaj, yug npua, yug ntses rau tim lub pas ntses. Peb nyuam qhuav mus nyob tau tsis ntev xwb na, nyuam qhuav nyob tau tsis ntev li thaj tsam li tsib rau lub hlis xwb, nyuam qhuav mus pib xwb. Koj nyob koj khoom koj mus zov, kuv khoom kuv mus zov xwb. Thaum kuv niam khoom kuv niam mus nyob tim pas ntses, kuv txiv khoom kuv txiv mus, kuv khoom kuv pais xwb. Yeej tsis tau paub mam ib tug zoo tias kom ib tug mus nyob kiag tid. Rau qhov tias ua liaj ua teb thiab ces ntawd rau tim tsev no los deb tsawv thiab li thaj tsam li 3 kis lus mev 4 kis lus thiab, koj pais ko taw ces 40 nas this mas thiaj txog tsev thiab no, deb tsawv thiab, mus ko taw thiab xwb ces caij lus thij thiab xwb, txom txom nyem thiab lub caij ntawd na. Ces tsis muaj tsheb caij thiab ces caij lus thij thiab pais ko taw xwb. Feem ntau ces yeej mus ko taw xwb na. Peb tseem tshuav peb niam tais laus thiab, niam tais laus pheej tuaj nrog peb nyob thiab. Niam tais laus khoom ces niam tais laus tuaj nyob tim pas ntses thiab pub qaib pub npua, tso peb niag npua thiab qaib thiab, nyob rau tid thiab yug ntses thiab, pheej mus khawb qhov coj los tsoo pub ntses thiab. Tej thaum kuv khoom kuv mus pw, kuv tsis khoom los kuv niam lawv mus pw tid. Cas nyob muaj ib tag kis, kuv tus kwv cov phooj ywg lawv nqa tau ib co noog, ib co noog ib ntwg noog, muaj diab piv muaj ntxias tib si coj los txog ces hais rau kuv txiv, cov no yog huab li noog na, nag hmo huab peb mus tua. Nej mus tua qhov twg? Kuv txiv tseem nrog nws tham ntawd. Ces tias nag hmo huab peb mus tua rau tim khuaj zos tim qab khuaj zos tid na, tim cov roob toj ntxas Hmoob tid na. Kuv txiv tias ua nej tsis ntshai los? Tsis ntshai, peb ob peb leeg ces peb tsis ntshai. Tam ib co me nyuam tub li 13 14 xyoo xwb, 13 14 xyoo 15 xyoo thaj tsam no, tab tom khib khib dwb txhob txhob pob, tsis mloog tej laus hais li, pais qhov twg los pais li xwb na. Ces kuv txiv tseem hais kuv tias ua laiv noog, muab noog dob ua tshais noj, ua tshais noj, pais kawm ntawv na. Kuv muab cov noog coj dob dob ces kuv hais kuv txiv tias txiv, ib tsam wb mus tua. Kuv txiv tias kuv tsis khoom, kuv tsis khoom thiab, koj pais mas, koj pais nquag koj mus kuj nrog lawv mus tua. Kuv tias yog, ib tsam kuv mam pais tua. Pais kawm ntawv lawm, pais kawm ntawv lawm ces los txog tav su ces los npaj xub ntag lauj. Npaj xub zoj zeeg ces kuv pais rau puag tim pas ntses ntag, caij lus thij pais txog tim pas ntses ces kuv mus txog tid ces npawg Pom nyob tid. Ces npawg Pom tias, kuv hais rau npawg Pom tias npawg, nag hmo koj tsis nrog koj npawg Huab lawv mus tua noog los? Lawv tuaj mas lawv tuaj muaj plaub tsib leeg tab sis mas lawv twb hais kom kuv nrog lawv pais tab sis kuv tias nej pais xwb, kuv tsis muaj hneev thiab ces kuv tsis pais, nej pais xwb. Lwm hmo yog pais no peb mam pais ua ke, nej mus saib puas muaj noog. Pab nws yeej tsis tau zov li hos, yeej tsis tau zov, lam maub pais yos xwb os. Npawg tsam tham no rau kuv na, kuv tias es lawv tsis mus zov los? Tsis zov, tsaus ntuj ces lawv maub ib qhab nab tuaj txog ntawm no ces lawv tias lawv mus tua noog no ces lawv yaum kuv tab sis kuv tsis pais na. Tab sis lawv mus los no laiv noog ntau kawg tiag. Kuv tias npaj lauj, kuv npaj tau xub tuaj ib tsam wb pais lauj. Pais ces pais xwb mas. Ces kuv nrog npawg nyob ces twb 4 moos 30 5 moos ntawd os, kab tias hnub qaij loo pob pem npoo roob lawm ntag. Npawg wb pais, pais no rau tid ces deb li thaj tsam li os, wb pais ntawd rau tid mas deb li thaj tsam li 30 tawm nas this 40 nas this thiab deb thiab. Nce ib lub roob ntawd nqis puag nram kwj ha mas rov qab nce puag pem khuaj thaj teb kab tsib ne. Ntawm khuaj thaj teb kab tsib no rau pem khuaj zos mas tsis deb os, khuaj qw nroo ntws yeej hnov na, yeej hnov khuaj qw nroo ntws aub tom nroo ntws pem khuaj zos tuaj xwb. Npawg wb pais txog ntawm txoj kev tshuam no ces muaj peb txoj kev tshuam ne, ib txoj pem khuaj zos peb tuaj tshwm no no, ces ib txoj pais ne pob tid os, pob tim roob tid os. Cov kev no mas yog kev lawv ua rau tsheb tuaj thauj kab tsib xwb. Kuv hais npawg tias npawg, koj yuav mus rau qhov twg? Npawg tias kuv pais no rau puag tid, kuv pais zov puag tim vuas hav tid, ho koj nce no mus zov pem, koj nce ob peb tug ntoo qhuav pem roob pem na, es koj nyob pem zov seb puas pom noog, es ib pliag wb los nyob qhov no sib tos, nyob qhov no sib tos mam mus ua ke na. No na ces kuv tias li ntawd npawg, pliag nco ntsoov los nyob no tos xwb mas. Kuv pais no rau pem lawm, kuv txog pem kuv mus nce ntoo, ib tug ntoo qhuav nyob pob saum ib nta ntoo, xam thoob plaws thaj neeg teb Kab Tsib ntawd, nyob ntawd li thaj tsam 30 nas this tsis pom noog li, ntsiag moo to xwb. Ces nyob nyob twb li thaj tsam li 40 nas this lawm, cas tseem hnov hu tias, Npawg, los wb pais os no. Kuv tias, Ua, twb tsis tau zov laib noog pw tsis siv los pais ne. Kuv tsis teb thiab. Nyob zoj li plaub tsib nas this xwb rov qab hu ib suab tias, Npawg, los, los wb mus. Tus pab cas tus npawg no maj los ne, tsis yog tsis tau luag ho. Kuv xav li ntawd, xav li ntawd kuv tsis teb thiab. Kuv tias kiag li, nyob nws nrad twb tau tsaus ntuj thiab, nyuam qhuav tsaus ntuj zuag tab tom yog caij noog yuav pw xwb na. Ces kuv ntsia puag nram qab teb no cas pom muaj plaub tsib niag ntxias ya ya ntsoov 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 nrad lawm. Kuv tias, Lawv muaj noog pw nrad ntag. Kuv xav tias, Muaj noog pw nrad ntag, pom noog pw ob peb niag ntxias ya nrad ces tej zaum noog los pw rau nram qab teb nrad ntag. Cas txawm sis rov qab hu kuv tias, Npawg, los, los wb pais lawm no. Hu peb lwm no lawm. Peb lwm no cas tus npawg no cas tsis zov noog cas maj los ne. Kuv tsis los thiab, kuv tias kav liam, nws hu kuv nws hu nws nyob nws nrad thiab, kav liam, tau tsaus ntuj zov pliag thiab tso. Ntsiag moo to thiab ib pliag, ntsis li ib ob nas this xwb rov qab hu zoj zoo lus plaub ntag, Npawg, los wb mus no. Kuv tias, Ua cas maj tus no? Ces kuv nqis ntoo ntag. Kav liam, hu kuv plaub lwm no ntshe twb tau kaum tawm nas this no lawm ces ntshe kuv tsis mus ntshe nws yuav npau heev lawm thiab laj tos kuv heev ces kuv mus seb. Ces kuv los txog nram no ntsia kev qhov twg du lug xwb tsis pom li. Thaum tsaus ntuj zuag thiab ntag, tsaus ntuj zuag na, zov tsis tau noog, zov tau ob peb niag noog pw puag nrad xwb ces tsis paub tias nyob qhov twg thiab, nyob pem no ntsia puag nrad ces tsis paub tias qhov twg ces kuv txog nram no ces kuv tsis pom npawg thiab. Ces tus npawg no tsis los, hu kuv tsis teb plaub lwm no kuv tsis teb, ntshe nws pais as. Tsaus ntuj zuag ces kuv xam zoj pem xam zoj nrad tsis pom tsis tau luag thiab tsis nqa teeb xais thiab ces rau siab ntso qhov no nqis hav pog nram khuaj liaj no nce roob sab tim no nto, ceev tsis ceev los dhia ib nrab nrab xwb los txog puag tom pas ntses no. Peb tais laus tom no kuv tias, Tais laus, npawg pom puas tau los? Tsis pom lawm, nws twb mus ua ke ne. Es koj ho los nws ho dua twg los? Twb hu kuv plaub lwm ho tais laus ho, hu kuv plaub lwm kuv los ces ho tsis pom ces kuv thiaj li los lawm. Tsis pom na, tsis pom na, koj rov qab mus tos, tsam nws ib leeg tsis tau luag no. Ces kuv rov qab tseev nkaus teeb xais ces kuv dhia dhia rov qab mus txog ntua pog tim qhov qub ntag. Hawb ha huav mus txog tid tsis pom, kev du lug xwb tsis pom li na. Ces o, nyuaj siab ntag tam sim no na, npawg los tsis pom ho tsaus ntuj tsaus teb nti thiab, tau luag li lawm ces rov qab hu kiag peb suab tsis hnov, rov qab lem hlo rov qab los ntag. Lem hlo lawm kuv yeej xav zoj hais tias o, tej zaum tus npawg no pom kuv dhia tsam teeb xais tuaj no ces ntshe nws khiav nkaum lawm kuv xwb ntag. Nws khiav nkaum kuv xwb nws yeej los lawm ntag. Tsaus ntuj tam sim no kuv twb xa ib lwm 30 nas this ib lwm 40 nas this no, twb tau ib xuab moos no mas nws yeej tsum los lawm xwb xwb na. Rov qab dhia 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 tim tid los txog ntua tsev hawb huav xwb. Rov qab los txog ntua, tais laus, koj puas pom npawg pom? Tais laus tias tsis pom lawm. Koj los pas tas twb tsis pom, koj rov qab mus no rov qab los twb tsis pom li hos. Yog ua cas lawm no? Kuv tias tsis paub tais laus na, kuv tsis paub na, twb hu kuv plaub lwm ces kuv thiaj li los, thiaj li los, kuv xav tias npawg laj tos kuv thiaj los, tab sis mas cas kuv los twb tsis pom, kuv twb los txog no kuv rov qab mus dhia zaum no rov qab los txog tsis pom thiab tais laus lauj. Tsis txim txiaj nej cov me nyuam ko na, ua cas mus ua ke ces tsis los ua ke, mus ib tug nyias los nyias li ko. Yuav ua cas no? Kuv tias tsis paub li tais laus. Yeej hu kuv plaub lwm meej meej lawm kuv thiaj li los hos, kuv xav tias tsam npawg laj tos kuv no hos. Ces tais laus yws yws kuv thiab ces kuv hais tais laus tias noj mov na, tshaib plab dhau na, nrhiav ob peb lwm no ces sab dhau, tshaib plab dhau noj mov na, noj mov tag mam li mus nrhiav. Ces kuv tseem hais no tais laus, tais laus tias kuv tua lawm ib co niag nqaij ntses xyaw txuj lom rau ntawm koj, noj mov ntawm koj mas, noj mov tas kuv mam nrog koj pais nrhiav. Tais laus hais no kuv na, kuv tias li ntawd mas, Noj mov tas koj nrog kuv mus nrhiav na. Cas kuv nyuam qhuav tseem yuav npaj noj mov xwb cas kuv niag kwv thiab nws muaj peb plaub niag phooj ywg tseem siv caij leeg lub thij nkeeb nkheeb nkeeb nkheeb tuaj txog tim ntug pas ntses tid tseem tsom teeb tid tuaj lawm. Kuv tias, Ub, leej twg tuaj tid lawm? No na ces cas tuaj txog no yog kuv niag kwv thiab lawv muaj peb plaub niag phooj ywg tuaj txog ces hais tias, Nej zov puas laib noog? Zov laib noog li cas lawm? Npawg Pos poob zoo lawm ho tam sim no na, wb mus zov tid ces hu kuv plaub lwm ces kuv twb los ces tsis pom nws ces kuv twb los txog tsev kuv twb rov qab mus nrhiav dua ib lwm tid tsis pom rov qab los txog no ho. Tshaib plab rau tsev noj mov rov qab mus nrhiav dua na. Ces tias, Tsis txhob noj, tsis txhob noj mov na, peb pais nrhiav no na. Ces kuv tias, Pais ces pais tiag, pais ces nej nrog kuv peb mus nrhiav no ces txawm sib tham no ces pais. Ces peb rov qab leeg teeb xais rov qab pais lauj. Thaum no pais peb coob, peb muaj tsib leeg rau leej ces peb qw nroo ntws pais lauj, tsom teeb ntag, hu npawg Pos taug kev pais tsam npawg Pos ho nkaum ntawm peb thiab no ces hu hu pais. Pais txog puag tim qhov qub tid tsis pom li, laim teeb nrog pem laim teeb nrog nrad los tsis pom li lauj. Ces kuv nug kuv niag kwv tias, Nag hmo nej tuaj, tau nug nej tuaj qhov twg? Tos vuag hav no tiag. Thaj tsam tom no ntxias coob kawg tiag, nag hmo peb tuaj mas muaj ntxias coob heev, twb xwb hos, twb hneev xwb hos na. Kuv yawg kwv tham rau kuv ntawd ces kuv tias, Ub, hmo no wb zov tsis pom ne, pom peb niag nram, puag nram qab teb puag nram nrad, tab sis mas deb deb ces tsis paub tias pw qhov twg thiab na, muaj plaub tsib niag xwb. Ces kuv niag kwv tias, Yog ko tej nag hmo peb tua noog ntshai noog tsis los xwb. Hu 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 tsis hnov npawg Pos ces peb rov qab los, rov qab los ntawd tsom teeb rov qab los ntawd rau 40 nas this los txog tim no, txog tim pas ntses no tsis pom li thiab. Los txog ces tas laus tias tsis pom los, tsis pom na ces tas laus pib ywm ntag lauj. Nej cov me nyuam ko mas tsis txim txiaj na. Ua cas no? Zaum no koj npawg Pos pawv lawm yuav ua cas no? Kuv ces txhawj thiab lauj thaum no na, ntsej muag dub tag thiab lauj, txhawj thiab lauj tam sim no. Ces tshaib plab heev, noj mov na, tas tsis tau noj mov, noj mov rau mam li tham. Ces tab tom yuav noj mov, npaj tau mov zeeg rau mov no yuav noj ces npawg Pos nrhiav tib rab hawj huav los txog ntua. Npawg Pos mas chim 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 thiab npawg hais kuv tias, Koj na npawg na, koj muab kuv pov tseg. Kuv tias, Npawg, koj paub tias kuv tuaj nrhiav koj pes tsawg lwm lawm. Kuv nyuam qhuav mus pem roob pem tsis ntev xwb twb koj twb hu kuv los na. Kuv tsis tau hu koj na, kuv pais zov noog poj tim kwj ha tid, kuv yuav tau hu koj, koj hu kuv tiag hos npawg hos, thawj lwm koj hu kuv tas li plaub tsib nas this rov qab hu dua ib lwm thiab, ces koj hu kuv plaub lwm na npawg na, muab hais tag nrho koj hu kuv plaub lwm os. Npawg yeej tsis ntseeg kuv, npawg tias kuv tsis tau hu koj ne npawg na. Kuv los kuv yeej hais tias koj yeej hu kuv lawm ntag kuv thiaj los ntag. Twb tsaus ntuj zuag lawm na ces kuv los txog nrad tsis pom koj ces kuv xav tias tsaus ntuj zuag ces tej zaum koj tsis tau luag ces koj ua ntej lawm ces kuv thiaj los tsev os. Npawg yeej hais tias npawg tsis tau li na, kuv tsis tau los ne npawg na. Kuv los kuv yeej hais ncaj qha tias koj yeej hu kuv lawm thiab na no ces yawg, npawg los chim npawg ho kuv los sab kuv thiab lawm ces kuv hais tias npawg tias koj ne koj ho los li cas? Npawg hais tias kuv los txog ntawd tsis pom koj ces kuv xav tias koj pais pem, koj nyob pem ces kuv rau ntua pem khuaj qab zog pem los txog pem kuv hu los tsis hnov koj teb ces kuv xa nto plaws pem khuaj zos aub tom nroo ntws ces kuv xa nws pog pem khuaj ntug zos hav zoov tid, tshum plaws puag pem kev loj ces yawg, aub tom heev li heev ces kuv tsis tau luag thiab lauj, kuv mus zaum puag tim tsag kev tid ib pliag aub ntsiag kuv mam li nyas nyas los ces kuv thiaj los pem khuaj zos pem los deb deb as. Ces kuv nyuam thiaj los pem zos ces kuv dhia li dhia nqis hav ces thiaj los txog no xwb. Kuv tias koj paub peb mus tsawg lwm npawg lawm? Kuv twb xa ob lwm ho. Kuv xa ob lwm ho, peb twb mus ob ib lwm thiab ho ces peb peb lwm lawm npawg lawm. Ces npawg los txog ces mam li sib tham sib tham ces npawg tias tsis paub li na npawg na, kuv yeej mus kuv zov noog tid kuv tsis paub txog koj ces koj yuav los hu koj ne npawg na. Kuv tias koj yeej hu kuv tiag tiag ho. Ces wb yeej sib cav sib cav ces cav tsis mus tsis los ces tej laus thiaj hais tias nej cov me nyuam na, nej yuav mus teem li ko mas yog ib qho tsis zoo na. Peb tej laus peb ib txwm paub tias kev nej yuav mus plas mus tsham zoov tsham tsuag yog kev sib teev mas teem tom tsev no txhob mus teem tim hav zoov li ko. Kev nej mus teem tim hav zoov li ko ces muaj dab na, dab yuav hu nej na. Qhov ko mas tej zaum yuav tsis yog koj npawg Pos hu koj, tab sis mas tej zaum yog dab hu xwb. Neb teem ne, ces dab yeej los ntawd, ces tej zaum yog dab hu koj xwb npawg. Ces kuv thiaj xav tias tej zaum yog dab tiag, yog koj tsis tau hu kuv ces kawg dab li xwb na npawg na. Npawg los npawg tias npawg tsis tau hu li, tej zaum yeej yog dab thiab no ces thiab muaj txiav txim tias tej zaum yog dab hu tiag, rau qhov npawg yeej tsis tau los hu kuv thiab. Kuv los kuv yeej hnov plaub los meej meej ntawd thiab ces xa nws koj los ntsej muag dub tag kuv ntsej muag dub tag hmo ntawd ces zaj no ces peb muab tham los tso tseg li no. Ib qho kev nej yuav pais tsham tsuag no ces nco ntsoov txhob ua yam li kuv tus npawg wb, yuav mus teem puag tim tej kev tshuam li ub li no li ntawd thiaj tsis muaj teeb meem na. Ces muab tham tso tseg li no, nyob zoo sib ntsib dua.